jadi kecebong, nggak bisa ikut lagi loh. Ah, iya kecebong. Emangnya ayah anak kodok? Agak mirip-mirip gitu. Ya, lo cicak di dinding. Kalau kita cowok sih kita ikut ya. Aduh, kenapa? Kira ada mak lampir. Dia bukan mak lampir. Apaan? Ini blorong. Udah bangun. Mau sekolah sekarang udah siang. Jam berapa nih sekarang? Waduh, jam milih kurang kece. Wah. Busuk deh. Mana nih si patron hari gini belum pulang juga. Halo. Loh, kok anaknya yang ganteng udah pulang? Aduh, Nyak. Ternyata sekolahan lagi libur. Guru-guru pada rapat ke puncak. Aduh, kayak bisa lupa ya. Padahal kemarin itu loh, Nyak, yang bu guru ayah yang namanya Bu Ana Merana binti Sengsara. Yang ngasih tahu kalau hari ini libur. Lagian lu juga sih, Tron. Yang namanya penyakit lupa dari sekecil imut-imut sampai segede kambing aduan begini, tetep aja lu piara, gue heran sampai. Apaan nggak kambing aduan? Kalau ay kambing, nyapeannya dong. Ya ibunya kambing. Aduh, habis gimana, Nyak? Ini kan penyakit turunan. Nyak aja orang pelupa. Hati-hati dalam memilih kata. Siapa yang pelupa? Kalau nenek lu sih emang iye, tapi kalau Nyak, no way lah ya. Buktinya tanggal lahirnya sendiri Nyak lupa. Ah, itu sih bukannya Nyak yang lupa. Cuman saking aja nenek lu yang kagak sempet nyatet waktu abis lahirin Nyak. Maklum deh, dulu kan pulpen susah didapet. Ada juga cuman pena. Oh, sama gak bohong. Pansan aja kalau ditanya kapan lahirnya, pastinya jawab begini deh. Nyak lahir pas pohon durian di rumah Wak Somad rubuh kesambar petir, terus nancep di kamar mandi Po Ije. Ada-ada aja lu, Tron. Udah deh. Lu juga lah, Tron. Kalau babe lu almarhum kagak bisa baca tulis, paling-paling juga diinget kayak gini. Si patron lahir pas kucing di rumah Kang Miing beranak kembar. Hei, di mana-mana juga kucing beranak kembarnya. Dan ngatra, Tron, ya. Gue kan nyak lu. Yang penting gue nggak pelupa kayak lu. Tapi kan masalah lupa kan masih kecelakaan. Tron, Pat, Tron, mana sih? Ada apa sih, Putipit? Gue bawa kabar gembira nih. Apaan? Tok dulu deh. Yes! Ada apaan? Gue bawa kabar gembira nih. Apaan? Ada pemilihan Cooper Boy. Cooper. Wah, Cooper. Apaan Cooper? Oh iya, Cooper mah kurang pergaulan ya. Kalau Cooper baru bagus. Nih, gue bawa. Apaan nih? Keren deh orangnya ya, pemilihan Cooper Boy. Wow, namanya Asmuni. Bayangin kalau lu yang jadi Asmuni. Wow, nama lu tersebar di mana-mana, foto lu juga. Ah, gue jadi Cooper Boy. Nama gue bakal diganti. Apaan? Bukan patron lagi, tapi Apaan? Patrick. Patrick Benjiu. Wah, Patrick Benjiu. Wah, kurang. Gimana? Patrick Benjiu. Wah, kesian. Muka lo udah kayak cendol busuk. Cendol itu mencair. Cendol mencair. Udah deh lo sekarang. Tapi manis kan? Iya sih. Nah, kalau kagak manis, gue kagak demen lo. Nanti gue bisa muncul di TV. Jadi apa kayak gitu? Coba kalau jadi tukang ngomong nih, jangan penyiar gini. Pemirsa, ente jangan kemana-mana dulu. Ayo belum tentu kembali setelah pesan-pesan berikut. Jangan dengerin TV dulu. Yang penting lo daftar dulu deh nih pemilihan koper boy-nya nih. Kalau lo kagak masuk koper boy nih. Wow, orang-orang pada jelek-jelek yang masuk. Wow, iya. Lu kan masih gue keren deh. Keren ya. Iya. Manis ya. Kayak kodok belentung. Kata lo cakep. Iya deh, iya. Udah deh, lu berdaftar deh sekarang. Gue cabut dulu ya. Iya deh. Iya yuk, kita cabut dulu ya. Awas lu kalau gak daftar lo. Nah, lu ayo. Ayo pulang. Guyur air saja, sayang. Gue kok ngomong jadi pulang sih? Maksud aye, nya lihat barang aye nggak? Dompetnya. Guyur air saja, sayang. Ya, cepetan dong nih. Nya lihat gak? Aye lagi buru-buru nih. Apa? Dompet. Iya. Nih, kan lu titipin sama Enya. Kata lu biar duitnya awet. Lagian tuh dompet kenapa nggak lu rendem aja di air keras? Biar tambah awet, Tron. Jadi aye titipin sama Enya. Tuh kan, kambuh lagi kan penyakit lupanya. Aye hitung ya, Nya. Yaelah, main juga lah. Kenalan dong, namanya siapa? Riko. Riko, kayak merek jam aja lo. Udah sih lo, kupu-kupu ya? Iya. Hati-hati tuh kalau ngeliat kembang dia ntar terbang lo. Ini juga rambutnya, cie, bagus juga nih. Pakai apaan lo? Kayak minyak nyonyong. Pakai minyak nyong-nyong. Iya. Lucu juga tuh. Nggak sekalian minyak nying-nying. Kayak tikus nying-nying. Lu bisa aja lo. Lu bisa aja lo. Hei, gue mau ngedaftar dulu ya. Oh, mau ngedaftar nih. Oh, mau daftar. Ya, Pak. Kejatuhan tai laler di mana? Mana? Tuh. Oh, ini biasa keturunan. Keturunan. Mau ngedaftar kok. Jadi cover boy? Iya. Mau jadi cover boy? Iya. Dia ini tulis. Ini nama, alamat, umur, sama usia ya. Umur sama usia kan kagak ada bedanya, Po. Beda, sayang. Kalau umur nggak ada I sama A-nya. Kalau usia nggak ada M sama R-nya, ya. Iya deh. Ngomong-ngomong, udah pernah difoto belum? Wah, udah, Po. Foto hitam putih buat kartu pelajar. Sekali-sekali foto rame-rame pas acara sunatan. Kalau foto buat majalah? Majalah? Udah juga, Po. Buat majalah di dinding RT aye. Sekarang pernah khusus model barangkali gitu. Model? Cover boy kali? Iya, cover boy. Kursus model. Oh iya deh. Enggak, Po. Cuma kursus ngaji di Haji Iking, ame kursus pancok, terus ame pencak silat di Mpok Indun. Iya, lo nggak jadi model. Hah? Jadi satpam lo ya. Iya deh. Sekarang udah belum, udah diisi? Deh. Udah cepetan, lama amat sih nulisnya. Deh tuh. Nih. Jangan sampai hilang ya. Iya. Besok dibawa. Jamnya Tenang ada, semuanya ada ya. Iya. Yaudah,